Songon i ma nang di hamu hulahula nami Sinaga, tulang nami Sihombing dohot tulang rorobot Sitanggang. Songon i ma nang di hulahula nami raja i Raja Sinaga, tulang nami raja i Raja Sihombing, tulang rorobot raja i Raja Sitanggang. Masuk, ala naung dapot tingkina, masuk ma hamu raja nami asa tamulai ulaonta. Mauliate. Ulakhon hami sahali nai tu hamu hulahula nami raja i Raja Sinaga, tulang nami raja i Raja Sihombing, tulang rorobot raja i Raja Sitanggang. Masuk ma hamu raja nami, asa tauduti ulaonta ala naung dapot tingkina. Mauliate. Jadi, di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru dohot bere, ala nunga ro goragora ni raja ni amangborunta, asa masuk ma hita tu inganan on. Saluhutna ma na adong dison, Toga Sinaga, boru dohot bere, asa masuk ma hita saluhutna. Boha di hamu raja nami, nga boi udutonta ulaonta? Nunga be, amangboru. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma tutu di hita saluhutna. Raja nami, nangkin nga hupasahat hami tu hamuna tudutudu sipanganon. Tuturtuturi hamu ma hami raja nami, boha pandungna. Mauliate ma amangboru. Molo sian hami hulahula Sinaga, ala jambar na niadopan do nuaeng jala las hamu do huboto na di antangmuna, laos hamuna ma na mangatur on. Alai tung songon i amangboru, mangido satongkin di partingkian asa jolo marsipasangapan hami di angka horong ni hulahula dohot tulang. Na uli amangboru. Jadi songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Taringot di jambar na niadopan ni amangborunta. Dos ma tahinta, dos ma rohanta, nasida ma mangaturhon. Jadi songon i ma amangboru, nunga tudos be tahi nami saluhutna, hamu ma na mangaturhon raja ni amangboru. Mauliate raja nami. Di hamu boru nami, angkat hamu ma, laos pature hamu ma. Jala pasahat hamu ma annon tu hasahatanna. Songon i ma di hamu hulahula nami Sinaga, tulang nami Sihombing dohot tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang. Andorang so tauduti pangkataion on, jolo masisungkunan ma jo hami dohot hami na mardongan tubu, tulang, partingkian on hupangido hami ma jo tu hamuna. Gabe jala horas, amangboru. Ulahon hamu ma, amangboru. On pe di hita pomparan ni ompunta Somba Debata. Hami ma tutu nuaeng dison na gabe hasuhuton di ulaon di na masa di hita sadari on sian pomparan ni ompunta Raja i Tano. Hupasahat hami ma tu hamu anggi doli nami na sian Raja Parluhutan. Alai andorang so sahat dope tu hamu, ala dison do hami Raja i Tano na marhahamaranggi, parjolo ma jo hupasahat hami tu anggi doli nami na sian Tuan Pangorian dohot juara monang nang Atlas, hamu ma na pasahathon tu anggi dolinta Raja Parluhutan. Mauliate. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di hita. Jadi, songon i ma di hita, pomparan ni ompunta Raja i Tano. Hita do nuaeng na marhasuhuton on. Sada ma rohanta asa boi tapasahat tu anggi dolinta sian Raja Parluhutan. Boha hita anggi dolinta Pangorian. Gabe ma tutu mardongan na horas di hita pomparan ni ompunta Somba Debata. Di dos ni rohanta tutu di na tubu na masa i, na rap padopadop bangke ni ina naung jumolo manghuring-huring hita tutu saluhutna. Jala naeng mangkatai ma hita mangidop tuturon sian raja ni hulahula nang songon i tulang saluhutna. Songon dia di hamu anggi doli nami Raja Parluhutan, partingkian on hupasahat hami tu hamu. Jadi mauliate ma di hita pinompar ni ompunta sian Somba Debata. Jadi di bagasan tingki on tutu, di na rap ma hita marnatampak dison mangaruphon raja ni hulahulanta, tulang dohot tulang rorobot di parmonding ni ina na tahaholongi. Jadi haha doli, toho do songon na nidokmuna i, dua ma hita nuaeng pinompar ni ompunta sian Somba Debata, Raja i Tano ma dohot Raja Parluhutan. Jadi songon hami anggi dolimu sian Raja Parluhutan, nunga dos rohanami na gabe na naeng tong hamu nian haha doli nami mangulahon ulaonta on di borngin on sahat tu ari solu. Ala ni angka partingkian na uli do tong. Adong ulaonta sogot na tong so boi hadigaran nami tu ari marsogot di pangkataionta borngin on. Ala ni i ma asa tongtong hupasahat hami tu hamuna ulaonta borngin on na mangulahon dohot tongtong ulaonta marsogot di na laho mangulahon. I ma sialana sian hami anggi dolimuna sian Raja Parluhutan. Jadi di tingki on tong ma hupasahat hami jo muse tu hamu haha doli nami pinompar ni ompunta Raja i Tano, laho hamu ma tong haha doli na sian hita. Songon i ma pangidoan nami sian anggi doli sian Raja Parluhutan. Mauliate ma di dos ni rohanta di hita pomparan ni ompunta. I do tutu, di angka na mangula angka siulaon on, adong na ringkot ninna, adong do na lebih ringkot. Alai na pos do rohanami di hami haha doli, molo tung hami pe mangulahon. Hata ni natuatua, balintang pagabe tumondang sitaroan. Arinta do gabe na marhahamaranggi molo tongtong hita hot marsipaolooloan. On pe tutu pasahat hami partingkian on tu hamu, i pasahat hamu ma tu hami, hujalo hami ma on denggan di bagasan unduk dohot sada ni roha, di bagasan holong dohot las ni roha na sian Tuhan i ate, raja ni anggi doli, mauliate ma. Jadi songon i ma di hita tutu pomparan ni ompunta Somba Debata ate. Dison ma hita saluhutna marnatampak, tarlumobi di hamu raja ni amangboru nami dohot bere nami dohot ibebere. Asa tong ma di hambirang nami on hamu, ai dia do angka na ringkot na laho sialaponmu. Asa tong gabe tor mura hami manuru hamu ate. Jadi bagasan i tutu di ulaonta di bagasan ombas on ate. Hata ni natuatua tutu, hariara munana, hariara do ujungna. Hata ni hahana do hata ni anggina. Molo tung pe on mangkatahon di na hurang lobi on ate, ba tong husuppong hamu ninna ate. Asa boi denggan, tapi hutuhut mardalan ulaonta on, di na marnatampak hita dohot raja ni hulahula dohot tulangta saluhutna di ulaon i ma na martonggo raja. Mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Somba Debata. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, raja i Raja Toga Sinaga, tulang nami raja i Raja Sihombing Lumban Toruan, tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang. Raja nami, raja bolon, digokhon do joujou nami, na manise ma hami tu hamu saluhutna, hulahula dohot tulang nami, na hot parduli raja i. Gabe ma, Amangboru. Gabe ma jala horas, mauliate ma. On pe tutu, nga boi be udutanta, raja nami. Mauliate ma loloan na pinarsangapan amanta raja dohot inanta soripada, na liat na lolo, na marhaholongi hami, i ma di na parjolo tutu mangguling ari inang naung jumolo dialap Tuhanta na tapadopadop on. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Parjolo hami mangido maaf raja nami di boaboa nami di na hurang lobi. Tung so ro pe hami tutu adop tu adopan ni raja i tutu di na laho paboahon na masa di hami pamoruonmu Raja Siahaan. Marpanguati ma roha ni raja i. Jadi partingkian na uli na denggan on, mauliate pasahaton nami marlambok pusu hami tutu, ala boi marnatampak hita di bagasan asi dohot holong ni rohanta i tutu. I ma raja nami tutu, tangkas songon di boaboa nami, naung jumolo dialap Tuhanta mangguling ari sada ina, i ma borumu tutu di bagas nami pamoruonmu Raja Siahaan. Raja nami, raja bolon. Tangkas ma tutu i nangkin dalan nami marsomba, mangalap sangap, mangalap tua hami tu hamu hulahula dohot tulang nami saluhutna. Tangkas ma nangkin pasahat hami do juhut na marsaudara, lompan na tago. Tung songon i pe tu pana nangkin raja nami, pamono tung mangholit pe hami, lam tarida ma angka na niholit tu jala nari on. Alai di pos ni rohamuna i tutu, ias ni roha nami, sangap do hamu saluhutna hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Hata ni sipanganon i, sai paboras tu daging ma i saudara tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holiholi pasupasuon ni Tuhanta. Dua halion nami hata natuatua na mandok bargok na marhantong na giatan di robean. Horas ma hita saluhutna na manganhon, ro do di gandana ma hami raja ni pamoruonmu na patupahon. Raja nami, raja bolon. Digokhon di boaboa nami di bagasan ombak on tutu. I ma tutu. Na gok ilu do hami simalolong nami na tubu ulaon gok ni roha i di hami, i ma naung parjolo dialap Tuhanta sada ina na niolong hami. Parhitean ni sipanganon na dipasahat hami nangkin, i ma parhitean nami mangido tu raja i, asa tung tuturi raja i hami tutu, marsangkap ma hami tu ari marsogot, na laho taruhononta tu inang parsatongkinan ni ina nami on. Jadi bagasan on pe tutu partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu, raja ni hulahula nami, dohot tulang nami. Sidok boti ma hami raja bolon. Mauliate. Mauliate ma amangboru. Asa jolo pasada tahe tong hami saluhutna horong ni hulahula amangboru. Jadi di hita horong ni hulahula Sinaga, tulang Sihombing, tulang rorobot Raja Sitanggang. Ise ma hita na gabe mangalusi manang na gabe manuturi raja ni pamoruonta. Jadi mauliate ma di hamuna anggi parhundul nami raja i Raja Sinaga na mangalehon tingki di hita horong ni hulahula dohot tulang. Raja doli, anggi parhundul, mauliate ma. Ala masipasangapan hita di bagasan tingki on di ulaon ni parboruonta, pargellengonta. Atingkosi raja ni anggi doli, uju i di haposoon ni bere nami na monding on, di naung jinalo hami, i ma tintin marangkup i. Na marlapatan ma i antong, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hami di pudi, hamu ma di jolo. Di bagasan tingki on, raja ni anggi doli, dison tapadopadop berenta, borunta, i ma bere nami. Jadi i ma na nialapmi marga Siahaan. Bere ma. Hombar tusi di hamu Raja Sinaga. Partogi ma hamu di ulaonta di bagasan. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Jadi dos ma rara. Mauliate ma. Disungkun-sungkun ni angka amangboru. Molo sian hami, na uli na denggan ma. Songon i ma sian hami tulang. Mauliate ma di sian hami tulang. Jadi mauliate ma panuturion sian tulang Raja Sihombing, boha sian tulang rorobot Raja Sitanggang. Berarti kalau mau satai Tuhan. Mauliate ma di hamu pamoruon nami, raja i Raja Sinaga. Ia sian hami tulang rorobot, gora-goramuna do tu hami, tangkas do diboto hami, nuaeng na mangguling ari ia ibebere nami on, anggo na niambangan hamu do i ma songon Raja Sinaga. Antong dipasahat hami ma tu hamuna, mangkuntun ma hami sian pudi, songon i ma mandok nami di hamuna raja i Raja Sinaga. Mauliate ma di dos ni tahinta di hita horong ni hulahula dohot tulang saluhutna. Sian hami hulahula Raja Sinaga ma na gabe raja mangkatahon hata panuturion sian hita horong ni hulahula saluhutna. Jadi songon i ma di hita di pomparan ni Ompunta Toga Sinaga. Parninggalan sibola tali, parhatian so ra monggal. Tu ginjang so ra menek, tu toru pe so ra monggal. Sisada lulu anak, sisada lulu boru, sisada dos ni tahi, huhut sisada dos ni roha. I ma tutu. Dison hita nuaeng di pomparan ni Ompunta Toga Sinaga. Sian hami pomparan ni Ompunta Siahaan pasahathon sian ias ni roha tu hita pomparan ni Ompunta Toga Sinaga, tarlumobi di hamuna anggi doli, khususna ma na sawilayah Ciparay i, hamu ma na gabe mangkatahon, sisada hata ma hita. Partingkian on hupasahat hami tu hamuna anggi doli nami. Jadi dos ma rohanta, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma amangboru. Na uli raja ni hulahula. Di naung tipak hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulangmuna. Huhut di naung tangkas dihatahon hamuna ulaonta di bagasan sadari on, na di bagasan dok ni roha ma hape hita, khususna ma hamuna pamoruon nami Raja Siahaan. Di naung mangguling ari ma hape namboru nami sian tongatonga ni keluargamuna. Amangboru, di na mangido ma hamu panuturion sian hami horong ni hulahula dohot tulangmuna saluhutna. Asa tangkas hami horong ni hulahula dohot tulang tong di na manuturi. Jolo jahahon hamu ma na jolo amangboru, songon riwayat hidup jujur ngolu ni namboru nami on. Songon i ma sian hami amangboru. Gabe ma jala horas raja ni hulahula. Baris-baris ni gaja inna ngolu pangaloan. Ai molo marsuru angka raja dais oloan, ai molo nioloan martamba-tamba ma angka pangomoan. Jadi hupangke hami ma jo partingkian on raja bolon ate. Asa hupasahat hami jo hupaduan ni hasuhuton nami laho pajojohon jujur ngolu ni ina nami naung manjolo mangguling ari on. Jadi nang songon i ma di hamu paduan ni hasuhuton, asa dos ma rohamu di na laho patorangkon jujur ngolu ni ina naung jumolo mangguling ari on. Sidok boti. Jadi mauliate ma di amanami, mauliate ma di hita, parjolo hita mauliate tu Amanta Debata, ala boi do hita tangkas apala tingki on di rumah ripason, ima na mangadopi inanami na taholongi on. Songon jujur ngolu ni inanami on, jahahon nami ma saotik jujur ngolu nasida. Ia ompung nami na margoar Ompu Todo Siahaan boru Samosir na hinan. Pinompar ni ompung nami on opat anakkonna, tolu baoa sada boru. Ia na parjolo, baoa na parjolo Ompu Epa Siahaan na hinan, na mangalap boru Hombing na hinan. Na paduahon Ompu Marusaha na nialap boru Aruan na hinan. Patoluhon Ompu David na mangalap boru Aruan na hinan. Na paopathon i ma namborunami na nipamuli ma i tu marga Matondang. Marga Sinaga. Namborunami on dipamuli ma tu marga Sinaga, Raja Sinaga. Jadi, ia amanami on i ma Ompu Epa Siahaan na marboru Hombing, marianakhon ma lima. Tolu ma baoa, dua boru. Ia ianakhon ni amanami on na parjolo i ma Ompu Dikki Siahaan na marboru Hombing. Na paduahon Ompu Mika Siahaan na marboru Sinaga, i ma inanami na paduahon tingki on. Na patoluhon Doli Siahaan na marboru Simbolon. Ia ibotonami dipamuli ma i tu marga Matondang. Di Parhuta, tu marga Matondang. Na palimahon ibotonami nipahuta ma i tu marga Sipahutar. Jadi, inanami na tapadopadop on i ma Ompu Mika boru Sinaga, i ma na tapadopadop on. Dipasahat hata do nasida dua dakdanak, sada ma baoa, sada boru. Ia ianakhonnami boru dipamuli ma i tu marga Limbagai, Limbagai Halak Timor. Ia anaknami sibaoa na margoar ma i si Jefferson Siahaan. Alai ndang marhasohotan be ibana. Jadi, inanami on tubu ma tanggal 14 Mei taon 1964. Marsahotan ma angginami on, i ma tubu ni raja i boru Sinaga, tanggal 19 Mei taon 1998. I ma na nidaluhon ni angginami pada tingki on. Pomparan ni angginami on, nangkining na hudokkon dua halak, sada anak, sada boru. Ia borunami on nga marhamulian ma on tu Limbagai, jala nunga adong sada pahompu, i ma anakhon nasida. Jala pungu ma sude pomparan ni amana inanami on, opat halak, dua pinomparna, sada hela, sada pahompu. Jadi opat ma. Jadi inanami on nunga hampir lobi sataon ma na marsahit-sahit i nasida. Masuk ma tu rumah sakit na tanggal 3 Agustus 2022 i, di Rumah Sakit Bina Sehat Dayeuhkolot. Marujung ngolu ma inanami on na di ari Jumat nantoari tanggal 5 jam 18. Marumur ma inanami on 58 taon lobi 2 bulan. Songon i ma na boi dipasahat hami jujur ngolu inanami on, molo tung adong na hurang lobi, boi do hami patangkas, botima. Mauliate, mauliate, ahu saotik di hamu Raja Sitanggang ate. Ia inanami on, i ma tubu ni boru Sitanggang na hinan. Ia ompunami margoar ma Ompu Dasdok Sinaga boru Sitanggang na hinan. Mauliate ma, i ma na boi pataruhon nami, horas ma di hita, botima. Mauliate ma di hamu hasuhuton nami na patorangkon songon jujur ngolu ni ina naung jumolo mangguring nami on. Tangkasan nami ma tutu di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Molo ina nami naung jumolo mangguring ari on, tubuna dua, sada ma boru, sada ma baoa. Ia boru nami siangkangan i, nunga be diparhuta hami tu marga Limbaga i, halak Ambon. Jadi di bagasan i molo anak nami sisada-sada i tong dope ndang marhasohotan dope. Jadi bagasan i do nian raja nami raja bolon. Songon di jujur ngolu manang riwayat singkat ni inang nami naung jumolo mangguring ari on, naeng pajojor ni hasuhuton nami nangkin. Las sian i ma hami nian raja nami mangido angka panotiron angka na uli angka na denggan. Asa tung anggiat nian denggan ulahononta marsogot. I ma di na laho hasaehon ari-ari ni ina nami borumu naung jumolo mangguring ari on. Molo siap pangidoan nami nian raja nami raja bolon, marsomba hami sampulu jari-jari sampulu sada simanjujung. Ulahon na laho siulahononta tu ari marsogot nian ulaon sarimatua ma nian raja nami. I ma songon pangidoan ni elek-elek nami, sidok boti hami, pasahat hami tu partingkian on. Mauliate. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi mauliate ma amangboru. Nunga tangkas be na liat na lolo, bebesa songon jujur ngolu ni namboru nami on. Torop so piga ma hape pinompar ni namboru nami on. Jala laos mangihut tusi, hombar tu adat ni anak parpudi ni namboru nami on. Patupaonmuna ma sarimatua. I ma tutu raja nami. Amangboru, dua do tubu ni namboru nami on. Sada ma naung sohot, sada ma na so sohot, sada ma pahompu. Molo sian hami amangboru, saur matua ma na baen hamu ulaon ni namboru nami on. Saur matua, i ma molo sian hami hulahula marga Sinaga. Alana pe songon i amangboru, tolong do hami terus ni tahe di horong ni hulahula dohot tulangmuna saluhutna. Asa dos tahi nami do na manuturi hamuna. Jolo marsongon-songon ma tong hami horong ni hulahula dohot tulang. On pe partingkian on pe pinasahat ma jo tu tulang Raja Sihombing. Gabe raja nami, ulahon hamu. Mauliate ma. Di hamuna anggi parhundul nami Raja Sinaga. Jadi nga dipangidohon amangborunta di ulaon sarimatua. Jadi dos ma ra rohanta di hita horong ni hulahula dohot tulang. Songon dia ma asa uli denggan ni angka amangborunta on didok nasida ulaon sarimatua. Holan on na marasa tangkasanta tu nasida. Kelanjutanna ma songon dia ma konsep ni nasida. Molo hami sian horong ni tulang, ate dos ma rohanta di hita na marhahamaranggi te. Tajalang ma i ulaon sarimatua. I do ate. Jadi tarsongon i ma di hamu amangboru nami. Mauliate ma, molo tung dipangido marga Sinaga pe nuaeng anggi parhundul nami dison. Angka na uli do i angka amangboru. Angka na uli do halak na marpangidoan. Mauliate ma. Jadi mauliate ma, partingkian on pinasahat ma tu tulang rorobot Raja Sitanggang. Mauliate di hamu Raja Sinaga. Sian hami pe tulang rorobot, tangkas do dibereng jala diida hami do, jala ditangi hami do songon jujur ngolu ni ibebere nami on. Jadi di pangidoan ni songon pamoruonta, taulumpu ma inna rohangku songon sarimatua. I dope na patut inna rohangku. Ba i ma sian hami tulang rorobot. Mauliate ma, di dos ni tahinta, di dos ni rohanta hita horong ni hulahula dohot tulang saluhutna. Amangboru manang na boha pe nuaeng di holong nami i na marboru i. Sai naeng patuduhonon nami do nuaeng, ala sitongka ma amangboru, di anggo na gabe dipaotakhon ianakhon. Nunga dos tahi nami horong ni hami hulahula saluhutna. Hutolopi hami ma na uli na denggan di konsepmuna i raja ni amangboru. Ia ulaonta di ari marsogot, ulaon sarimatua ma. Gabe jala horas ma amangboru. Gabe ma jala horas raja ni hulahula, nang songon i tulang nami saluhutna. Marlambok pusu hami raja bolon. I ma di pangidoan dohot elekelek nami tutu di olopan raja i ma i, di na laho ulaon tutu ulahononta tu ari marsogot, di na laho pasaehon ariari ni inang nami on ulaon goarna ulaon adat sarimatua. Mauliate ma di panuturan ni raja i. Di bagasan i tutu raja nami, na tongtong ma di udotonta tu ulaonta on tu ari marsogot nian. Asa tong dope manguas hami di angka tangiang dohot angka pasupasumu. Di bagasan i tutu molo sian pangidoan dohot elekelek nami di partingkian on tutu mangido ma hami tu raja i, tu hulahula nami Raja Toga Sinaga, nang tu tulang nami raja i Raja Sihombing. Molo saput nian ulos parsirangan tu marsogot sian hulahula nami ma raja i Raja Sinaga. Alai molo songon ulos tujung sarimatua sian tulang nami ma raja i Raja Sihombing Lumban Toruan. Songon i ma pangidoan dohot elekelek nami raja nami raja bolon. Sidok boti hami, mauliate ma. Jadi mauliate ma amangboru. Sian hami hulahula Sinaga, tolopan nami ma antong i pangidoanmuna i. Molo ulos parsirangan, ulos parpudi manang ulos saput, sian hami ma i hulahula Sinaga. Di tamba ni i amangboru pasahaton nami ma ulos holong, ulos rembang tu pinompar ni namboru nami on. Sahali nai marpanangkasi amangboru. Opat ma sude pinompar ni namborungkon ate. Anak, parumaen, pahompu. Hela, di boru, di hela, di anak, di pahompu raja nami. Opat ma. Opat pinompar. Opat ma pinompar. Olo raja nami. Pasahaton nami ma lima ulos amangboru, palima ulos saput. Uloson nami ma saluhutna pinompar ni namboru nami on. Jadi santabi ma raja nami, raja bolon, di holong ni raja i. Ulahonon nami saluhutna tutu di jolo ni ngolu na dirashon ni hasuhuton nami nangkin. Molo pomparan ni nanang jumolo mangguring ari on, ianakhonna sada, boruna sada. Boru nami ma naung marhasohotan, tubu ma pahompu sada. I ma raja nami. Gabe ma jala horas amangboru. Na huhatahon i tong do pasahatonku amangboru. Molo sian hami hulahula Sinaga, tong do lima pasahaton nami. Na parjolo ma i ulos saput. Gabe. Tolu ma annon i tu pinompar ni namborungkon. Sada ma annon tu hamuna na mardongan tubu pinompar ni namborungkon. Dos pe nang tu angka na mangulahon ulaonta. Songon i ma amangboru. Gabe jala horas, mauliate di raja i. Jadi lima ma ate. Jadi hamu boru nami, boru ni Siahaan. Olo, tulisi hamu, tangkas tulisi hamu, so tung salah tulis goarna i ate. Olo. Ia, uduti raja i ma. Jadi, on pe pinasahat ma partingkian on tu Raja Sihombing. Jadi, mauliate ma. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Na uli raja ni tulang. Raja Siahaan Somba Debata. Jadi, antar songon on ma nian amangboru. Na uli raja nami. Ulaon sarimatua. I sude dipaihutihut hami do nangkaning di pinompar ni bere nami naung jumolo. Nga dos tahi nami, hami na marhahamaranggi. Alai ndang na manggotapi hami angka amangboru. Ba tolu ma sian hami. Ulos, ulos serepang. Sada ma Ulos Sarimatua, gabe opat ma sian hami. Boha sungkunon nami do hamu, ai boi do ulosan nami hamu sude angka amangboru nami Raja Siahaan, alai manang na boha pe angka amangboru Ulos Sarimatua do. Adong do di tingki na dua. Boi pasahaton nami angka ulos na ganjang tu hamu saluhutna angka amangboru nami sian. Songon i ma pangidoan nami amangboru. Mauliate ma. Mauliate, marlabuan pusu hami tutu raja ni tulang. On pe tutu nangkin asa tong ma nian tarisong hamu. Sian dia tu dia ma angka hasahatan ni tu ari marsogot asa tangkas diboto hasuhuton nami di na laho mangaturhon. Jadi mauliate ma amangboru molo songon di hasahatan. Asa denggan di hamu uli nang di hami. Boha. Tung hamuna pe amangboru nami mambaen hasahatanna. Molo hami ma na manguloshon, hamu ma na pasahat hasahatanna tu ise. Asa uli di hamu, asa denggan di hami. Songon i ma pangidoan nami amangboru, boha. Gorgaon nami do. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu tulang nami Raja Sihombing. Boi do marpangido raja nami, raja ni tulang. Olo, amangboru. Nga tagoari ulaonta tutu na mangguling ari ina nami on Ulos Sarimatua. Nian. Asa tong ma nian hot pasahat hamu di angka tangiang i nang pasupasu i marhite ulos herbang. Songon sangkap nami nian di bagasan i sian tulang nami ma annon ulos tujuh sarimatua. Olo. Pasahat hamu ma tolu tu pomparan ni ina nami on. Olo. Sada ma tu boru dohot hela nami. Sada ma tu pahompumuna, sada ma tu anakhon nami na so marhasahotan dope. Ala ro do haha anggi ni ina nami naung jumolo anggo sada ma nian tusi, pasahat hamu ma tu ibotona sada. Hera i ma na songon pangidoan ni gelleng nami, raja nami, raja bolon. Jadi onom bulung ma sian raja i. Jadi mauliate ma, nga mangkatai hami do, suruhan hami do, hasitor nami rupani. Na uli na denggan ma i, angka amangboru. Gabe ma jala horas. Las roha nami, songon na hudok sinangkaning ma. Hamu ma mambaen hasahatanna. Hombar tu angka berena, pahompu nami marsogot. Asa uli di hamu nang denggan di hami. Songon i ma pangidoan nami. Pos roha ni raja i tu ari marsogot di partangkok-tangkok di Mataram i, dung dapot raja i tu bagas nami. Di hasahatan ni ulos holong i, hami pe mangaturhon, hamu ma na pasahathon raja ni tulang nami, raja i Raja Sihombing Lumbantoruan. Mauliate ma di hamu tulang nami, marlambok pusu hami. Catat hamu boru nami. Jadi, jadi dulu na pinosangapan di hita saluhutna na dison. Alai dope tingkina i ma di borumuna raja nami, ina nami Sinanian. Ndang na mangorui sahatmuna hami, raja nami, hami angka gellengmuna on. Angka holong do na idokkon, na ipasahatmuna tu hami, hami anakhonmuna. Di hamuna hulahula nami raja i Raja Sinaga. Nunga hera adong di konsep hami raja nami, opat ma sian hamu. Unang ma lima i. Nga i konsep hami raja nami, na tu pasahat. Tumandang na mangorui sahatmuna hami, margelleng hami tu hami di anakhonmuna on. Alai molo tulang nami, raja i Raja Sihombing, ala tulang do nasida raja nami. Songon na nidokmuna nangkin sahat i, songon songkok do rohangku. Hamu songon tulang. Ndang apala ipatolhas hami nangkiningan, songon hasuhuton nami na patorangkon rupani. Jujur ngolu. Ia haha ni on, anggi nami on. Lagi pardalanan do nuaeng sian Palembang sahat tu Marsogot. Dua nasida marhamaran. Tarbani na opat nangkiningan na pinasahatmuna tulang Raja Sihombing. Tarbani na nidokkon ni donganku nangkiningan opat hian didok hamuna. Tarbana ma dua, gabe onom, ai dua anggina, anggina sada dohot abangna. Ro sian lagi, sian Palembang, lagi pardalanan do nuaeng. Nga pas i. Jadi, i ma dohonon nami tu hamuna tulang nami, Raja Sihombing, na toho onom ma sian hamu, di hamuna raja nami, raja bolon, raja ni hulahula, mangalangka Ala punguanmuna asa anggiat dapot sipata ni tondi. Disi ma gok angka ulos na marhahamaranggi pasahat hamuna tu hami, tu hami anakhonmuna on. Ia pangidoannami rajanami. Boi ma. Opat ma pangidoannami. Ima rajanami. Gabe jala horas raja ni amangboru. Ia anggo di holongnami nangkin, ngon ma hudok pataruhononnami do holongnami i di angka na marboru i. Alai nunga dos tahimuna di hamuna pamoruonnami Raja Siahaan. Opat ma sian hami sian hulahula Sinaga. Gabe jala horas raja ni amangboru. Berarti kena pinasahat ma tu tulang rorobot Raja Sitanggang. Mauliate ma di hamu raja i Raja Sinaga. Adong saotik songon na sungkun-sungkun rohangku. Ala ni ambangan raja i hulahula Sinaga. Alai gabe langka i patna pudi patna jolo. Gabe umbalga sian na i pudi. Abe lebih baik ditambai hami annon sian pudi muse nang boha. I do tong na humaksud ma i, aga do. Ndang boi langkana. Ai hamu do hulahula na niambangan, hape sian hamuna opat bulung, sian tulang nuaeng gabe onom bulung, aga be ilangka i patna pudi patna jolo. Jadi ba, boi alus hamuna. Jadi mauliate ma di panuturionmuna tulang rorobot Sitanggang. Amang raja, tingkos ma tutu na nidokmuna i. Alai molo sian hami nuaeng hulahula Sinaga, ala na marhitehon ina i do nuaeng partuturannami nuaeng na tung hami hulahula na niambangan. Olat ni pinompar ni namborunami i do ianggo na sijolosonnami. Nangkaning nunga marpangidoan hami asa ulos pasahatonnami ma ulos tu na marhahamaranggi, gabe jala horas didok nasida. Molo sian tulang Sihombing, sian ginjang pe nunga tulang nasida, nasida ma tutu na marhak na gabe mangulosi di angka na marhahamaranggi. Songon i ma amang raja. Mauliate. Gabe ma jala horas. I do sintuhuna, toho do na nidokmuna i. Alai molo marpangidoan hami di ginjang ni sian pangidoan ni tulang Sihombing, boha? Ai hami do sian ginjang pamungka. I do na humaksud nuaeng. Jadi na maksudna, nangkaningan na didok hamu do ra mungkin tu na marhahamaranggi. Alai molo didok hamu nangkaningan tu abang ni manang anggi ni on, mungkin ra olat ni nasida do. Jadi mauliate ma, molo tung songon i, molo nga dos rohamuna. Mauliate ma amangboru. Di partingkian on ulos sarimatua. Ne, sarimatua do raja ni hulahula. Niambangan marga Sinaga. Unang gabe dilangkai pat di pudi pat di jolo. Na nimaksud dison molo odong do, tangkas ma baen hamu. Piga do naeng sipasahatonnami sian ulos Sinaga. Alana nangkin pangidoan opat idokkon. Ro tulang Sihombing onom. Molo onom sian nasida, onom do Sinaga. Ingkon lobi nian. Unang gabe maila hami marga Sinaga annon. Jadi asa padenggan hamu. Jadi mauliate ma. Jadi santabi ma ate di punguan sarimatua, sarimatua. Jadi nidokkon ni tulang rorobot i na uli do i. Jala hami pe Sihombing, ndang boi hami sabotulna manjoloi Sinaga. Manang na boha pe Sinaga do na niambangan. Ahu pe nangkaning hudok do tu parhatanami on, molo lima sian nasida, opat sian hita. Molo pitu sian nasida, onom ma sian hita. Adong do tingkina haduan. Molo amangborunami, berenami Siahaan on do naung parjolo, hami ma di jolo. Wajib ma nasida na marhahamaranggi dohot ibotonami, berenami, ulosonnami dohot angka pinomparna. Jadi huoloi hami pe onom, hombar tu pangidoan ni parboruonnami Raja Siahaan do umbahen huoloi hami. Anggo sebenarna ingkon opat dope sian hami, lima sian, opat sian Raja Sinaga. Ingkon sarupa dope sabotulna, ai Raja Sinaga dope na huihuthon hami. Jadi unang songon dokkon ni angka raja pangintuai, ndang boi joloan na i jolo i. Molo dung i jolo, i jolo ma. Jadi i do anggo Na huantusi, na huantusi ma ho dohot angka raja bolon. Jadi ndang na mangkurangi holong nami di hamuna Raja Siahaan. Sangap do haha anggi parhundul nami raja i Raja Sinaga. Di hami. Ai nga sada hami maralohon marberehon hamuna. Ai ibaen na adong hata ni natuatua na mandok di tingki parsohot ni on bere nami on. Molo maradophon berenta on, boru Hombing ma molo di jolo nami. Jadi saonari nunga boru Hombing di jolo nami. Alai manang na boha pe, molo ha Raja Sinaga ma raja na niambangan, i ma na huihuthon hami partogi di tingki hombarhu di parsohotna manang di tingki na manjalo tintin marangkup hami sian bere nami. Songon i ma di hita saluhutna molo boi. Mauliate ma tutu di horong ni hulahula nami nang songon i tulang nami saluhutna. Marlambok pusu hami raja nami raja bolon di panuturan i angka na uli angka na denggan, tarlumobi angka na laho sipasahatonmu angka marhite ni tangiang dohot pasupasumu tutu marhite ulos holong. Jadi on pe tutu molo tung songon i pe di angka konsep sian hami, on pe pasahaton nami ma partingkian on tu padua ni hasuhuton asa langsung ma padua ni hasuhuton di na laho mangalusi hulahula i. Sidok boti ma hami dohot tulang. Mauliate ma. Raja nami raja bolon. Boi do halak angka na gabe 13 anakkonna, dua ndang marhasohotan, 11 ndang marhasohotan, tetap boi didok sari matua. Alai mamereng tu jolo ma hita raja nami. Dia ianakkonmuna on marpahompu sada dope i ma na sian boru. Marumur ma nuaeng 4 taon. Na hudok songon on, pangantusionku do raja nami, i ma di huta nami. Hami do dapotonmuna raja nami Raja Siahaan, alai manuturi do hamu pangidoan nami. Ala on dope na boi tolap nami raja nami mangalap tu jolo ma. Sai silas ni roha ma jumpang di hami, i ma beremuna na so marhasohotan dope. Disi ma torop godang manang na ulos na naeng pasahatonmuna, ulos holong tu hami anakkonmuna raja nami. Raja nami raja bolon, di hamuna hulahula nami raja i Raja Toga Sinaga. Molo di hami, adat di hami, songon di Balige ningku ma jo. Molo na masa songon on, ndang hea dilangkai hulahula nami tulangna. Ala tulangna adong do, tulangna do na gumodang mangurupi. Ala angka na mantuduhon, ndang sisik ni langkophon be hami tu hamuna Raja Sihombing. Nangkiningan jahahon hamuna mulai sian ompungna boru Sihombing. Sahat muse tu natoras ni on, anggi nami on. Boru Sihombing, na boru Sihombing. I do pangidoan nami raja nami. Raja nami raja bolon, ndang na manundati angka holong sian hamuna. Songon na hupangidohon i ma nangkiningan i. Opat ma sian raja i Raja Sinaga ulos holong, dohot ma i ulos saput. Laos songon i ma di hamuna tulang nami raja i Raja Sihombing. Manangka tu jolo ma raja nami. Asa dos tahi, dos rohanta, unang maung ma sitimboi dohot dia. Opat ma sian hamu raja nami. Opat ma sian hamu. Molo tung pe sian raja i tulang nami tulang rorobot, ndang na mangorui sangapmuna raja nami. Tung tolu pe sian hamu raja nami. Sada ma i tu pahompu, dua na pinompar ra, sada tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu. Songon i ma raja nami. Mauliate ma di hamu hasuhuton nami. I ma situhuna na uli na denggan. Laos hami pe, laos i do taresonon nami do, diboto hami do tangkas. Dua pinompar ni ibebere nami on, sada naung marhasohotan. Jadi pasahaton nami tolu, sada ma i tu pahompu nami boru, sada tu pahompu nami anak, laos songon i ma tu pahompuna. I ma pasahaton nami. Songon i ma sian hami tu hamuna hasuhuton nami raja i Raja Siahaan. Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru. Nunga be dos hita saluhutna. Taringot tu ulos na laho siampehonon nami di ari marsogot. Tauduti ma muse raja ni amangboru. Gabe ma jala horas, mauliate ma. Santabi raja ni amangboru, ndang perdebatan. Olo. Na hot be raja ni amangboru. Olo. Ai martinodohon do berena, maribobo do berena. Anggo tugas ima kunci. Ima kunci. Jadi mauliate ma ate di raja i Raja Sinaga. Molo hami Raja Sihombing, sian gampang tu gokna pahompu nami, bere nami nasida. Laos sadia dipangido nasida, ulos sian hami rade do hami pasahathon. Alai ala huboto hami hamu Raja Sinaga, anggi ni pahompu nami. Boha, molo denggan do di hamuna na pasahaton nami, konon na uli na denggan do i, ima pangidoan nami. I do aturanna i na tulang. I do aturanna. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu horong ni hulahula nami nang songon i tulang nami. Mauliate ma masuk angka na uli angka na denggan na dipasahat ni raja ni amangboru nami, ate, nang pe tutu hamu. I do filosofi ni. Molo sian hami do so matua baru pe. I do. Iya. Jadi na uli na denggan pe i. Nga na uli na denggan pe i. Raja nami raja bolon, tangkas pe tutu nangkin. Tu ari marsogot di partangkot-tangkot ni mataniari, di na mangulahon ulos sari matua hita tu ima di na mangguling ari ina nami on. Patangkason nami ma saulak nami sian hulahula nami raja i Raja Sinaga, opat pulung ma raja nami, ima los tu ulos saput. Tu tulang nami raja i Raja Sihombing, opat pulung ma raja nami, ima laos ulos sari matua. Nang tu tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang, tolu pulung ma raja nami. Martangiang ma hita, tarlumobi hamu ulaon nami, asa boi mardalan denggan ulaonta on tu ari marsogot. Songon i ma sian hita saluhutna ate. Mauliate ma di hamu saluhutna na mangkaholongi hami. Hita uduti ma raja ni hulahula. Ma, tauduti ma amangboru. Songon dia ma konsep nuaeng di hamuna hombar tu panjuhuti ni pangabuan ni namboru nami on. Songon dia ma amangboru. Mauliate ma di sise ni raja i. Parjolo ma hami marsantabi, marsomba 10 jari-jari, 11 simanjujung hami raja nami raja bolon. Nga i huroha nasibuk marboruhon hami marga Siahaan di ulaonta na laho sipamasahon tu ari marsogot. Molo songon boan ni ina nami on, na marmiak-miak dope raja nami na boi tarpatupa hami di bagasan unduk serep ni roha hami mangkatahon tu raja i, las ma roha ni raja i na songon tulang nami saluhutna. Las parjambaranna raja nami raja bolon, songon na masa di huta nami ma ra ate, jambar mangihut ma tu ari marsogot. Iya, laos sasahatanna pinasahat ma tu abang mangkatahon. Raja nami raja bolon, dibaen na dokkon sidapot solup na roha ate, asa boi dame sonang roha. Ia tu raja i hulahula nami parsangkulan ma na marminggu parsiamun. Ia tu tulang nami tongtong na marminggu parhampiran. Ia tu tulang nami raja i, tu tulang rorobot nami somba-somba ma raja nami. Jadi songon i ma raja nami na hurang lobi, ia i do di huta nami. Ai asing do sigagat tu manang na luar asing do. Tarniat-niat. Las ma roha ni raja i. Jadi mauliate ma amangboru. Suang songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang saluhutna. Tangkas nunga dihatahon raja ni amangborunta. Songon boan ni na botonon panjuhuti ni ulaonta di ari marsogot. Laos jambar mangihut ma pasahaton nasida tu hita di ari marsogot. Boha di hita saluhutna. Tangkas dialusi sian horong ni tulang Raja Sihombing. Gabe horas ma sian hita saluhutna. Gabe ma jala horas. Songon i ma raja ni amangboru. Uli ma ulaonta di ari marsogot. Hombar tu angka parjambaran naung ditaringkonsonmuna, hugabehon hami ma i di bagasan las ni roha. Tauduti ma muse raja ni amangboru. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami saluhutna, marlapot tu hami di panuturanmu di angka na uli angka na denggan. Jadi tu ari marsogot, hupartingkian nama ra ate raja ni hulahula. Molo songon marpangidoan sian hami pamoruonmu Raja Siahaan, jam 10 pagi ma nian, di na laho ulaonta. Tarlumobi ma manomu-nomu hamu parjolo di horong ni hulahula nami raja i Raja Toga Sinaga. Songon i ma pangidoan nami, konsep sian hami raja nami. Jadi songon on, songon on di hita. Ahu nangkiningan sakuria marminggu dison marsogot. Masuk ma 8.30. Ima. Parmingguon ima. Hah? Oh, iyo. Nangkiningan. Oh, mauliate ma molo songon i. Nangkiningan nanggo barita parminggu, parmingguon 8.30. Alai ndang dope ninna, mauliate ma. Jadi jam 10 ma mulai on acaranta ate amangboru. Na uli raja bolon. Parjolo ma annon jouonmuna hulahula Sinaga, baru tu Raja Sihombing, baru ma tu Raja Sitanggang. Songon i ma ate amangboru. Ima ulina jala dengganna songon konsep nami raja nami raja bolon. Tahagabehon ma ate di hita hulahula saluhutna. Gabe ma jala horas raja ni amangboru. Tauduti ma muse amangboru. Jadi molo songon inganan parsatongkinan ni ina nami on, inganan parsatongkinan ni ina nami on, asa rap manaruhon ma hita nian tu ari marsogot di pemakaman umum di Cangkring. Di Cangkring adong pemakaman umum. Olo. Jadi tu teknisna marsogot raja nami raja bolon. Di naung ro raja i annon pasahathon songon ulos holong tu pomparan ni dainang na parjolo mangguling ari on. Laos disi ma hami pasahathon angka sipalas ni roha annon tu raja i. Molo tung songon i pe teknisna na boi dipatupa hami, marlapot pusu ma raja i. Las ma roha ni raja i. Gabe jala horas raja ni amangboru. Baen ma, marsipaingotan ma hita raja nami raja bolon. Ai molo tung adong dope, tuturi hamu hami pamoruonmu Raja Siahaan. Alai raja nami raja bolon, di hamu hulahula nami raja i Raja Toga Sinaga, tulang nami raja i Raja Sihombing Lumban Toruan, tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang. Mangido maaf hami parjolo. Tarlumobi ma di na rap padopadop hita di bangke ni inang nami naung jumolo mangguling ari on, naung hot dibereng hamu raja nami. Mompo ibana di inganan jabujabuna na so pinungka di tanganna i. I ndang na lias ni roha nami. Sangap do hamu hulahula nami nang songon i tulang nami. Ulina jolo dengganna nian, hot saksihononmu do mompo ina nami on. Alai raja nami raja bolon, tariashon nami tu hamu. I do ndang gabe peraturan nuaeng di inganan na tainganan on, rumah duka Bumi Baru Sada on. Di bagasan i parjolo hami mangido maaf di hamu hulahula nami nang songon i tulang nami saluhutna. Sidok boti ma hami raja nami raja bolon. Tuturi hamu ma hami raja nami, atik baru pe adong. Jadi mauliate ma amangboru. Na toho ma tutu na nidokmuna i, na masa di tempat on, hinorhon ni angka Covid i. Molo adong tutu angka na jumolo, ingkon taat do tu peraturan ni rumah duka on. I ma tutu. Ia anggo sasintongna hinan nian, ingkon na rap pamasukkon do nuaeng hita namboru nami on tu jabujabuna, tu na so pinauli ni tanganna i. Alai ala nunga peraturan ni tempat. Ba, sidok boti do hami raja ni hulahula dohot tulang. Berarti annon holan na manaksihon nama hami. Ate amangboru. Na uli raja bolon. Jadi raja nami raja bolon, nga tung hira singkop berarti. Jadi bagasan i tutu, tama do hami pasahathon di hata na uli hata na denggan, tarlumobi hata mauliate na godang tu hamu hulahula nami dohot tulang nami. Alai di partingkian on mangido mangelek hami tutu, asa rap ma hita nian sambil saksihon raja i. I ma di parmompo ni ina nami, molo naung denggan do, las disi ma angkotang nami hamu dipasahathon hata na uli hata na denggan i. Sidok boti ma, i ma pangidoan dohot elek-elek nami raja nami raja bolon. Sidok boti hami. Gabe jala horas raja ni amangboru. Suang songon i ma di hita saluhutna raja ni hulahula dohot tulang, Raja Sinaga, Raja Sihombing, Raja Sitanggang. Asa tasaksihon ma tutu namborunta on di naung masuk tu jabujabu na so pinauli ni tanganna i. Jala laos disi ma annon raja ni pamoruonta di na mangampu na uli na denggan sian hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu pamoruon nami Raja Siahaan dohot bere nami. Ala naeng marnatampak nama hami di na padupaduk bangke ni ina nami naung jumolo mangguling ari on, asa pature hamu jo. Atik boha do angka sigeseron di sipatureon, asa boi denggan marnatampak dohot horong ni hulahula nang songon i tulang saluhutna. Iya. Nang songon i ma di hita pomparan ni Ompunta Somba Debata. Di sabola i son ma hita. Sabola hambirang masuk tu inganan on. Asa boi marnatampak hita denggan jolo di raja ni manjalo, di raja ni hulahula nang songon i tulang saluhutna. Dison ma hita. Jadi hata nami nangkin raja nami raja bolon di hamu hulahula nang songon i tulang nami saluhutna. Asa saksihon raja i ma jo, bereng hamu ma jo, molo tung adong dope angka na ro sipatureon nami, rade do hami raja nami raja bolon. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami raja i Raja Toga Sinaga, tulang nami raja i Raja Sihombing Lumban Toruan, tulang rorobot nami raja i Raja Sitanggang. Asa saksihon raja i ma. Nangkaning ma hurang nangkin amang. Laos disi ma annon nasida mangampu hata na uli hata na denggan. Nangkaning kan nangkaning. Na mangampu. Oh, iya, nasida mandok ningon. Taulahon ma raja nami raja bolon. Olo. Lehon hamu jo mik i di hamu parson nami. Ade, oh iya. Dohot do amang raja ni hulahula. Iya. Jadi dos ma rata hita horong ni hulahula dohot tulang di acaranta pada di tingki on. Sian hami hulahula ma ninna mamungka dohot ende. Sian tulang sogong manang tulang rorobot Sitanggang ma annon di na manutup acaranta. Songon i ma raja amang raja. suang songon i ma nang hita na mardongan tubu parhatotuan Sinaga. Secara khusus ma na sian wilayah Ciparai. Asa tu bagas ma hita amang raja, tu bagas ma hita inang soripada. Jadi, pinasahat ma tu amang sintua di na mambahen tangiang pamuhai. Mari kita satukan hati keluarga. Allah Bapa yang bertakhta dalam surga, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kembali Tuhan, senantiasa kami bersyukur kepada Tuhan atas segala apa yang terjadi dalam kehidupan kami, Tuhan. Puji Tuhan, kami serahkan seluruh kehidupan kami ke dalam tangan Tuhan. Demikian juga pada saat ini, Tuhan, buat keluarga Amangboru kami, ya Tuhan, yang saat ini mengalami duka cita. Yang ada pasti, Tuhan, kami ke hadapan Tuhan. Puji Tuhan, kami serahkan keluarga Amangboru kami dan keluarga semuanya ke dalam tangan Tuhan. Mari berikan mereka kekuatan, berikan mereka penghiburan, Tuhan. Biarlah Engkau hibur mereka senantiasa dalam segala kehidupan mereka, Tuhan. Demikian juga kami semua yang hadir pada saat ini, Tuhan. Kami serahkan semua dalam tangan Tuhan. Kami percaya, Tuhan, Engkau memberkati kami semua. Jika acara kami serahkan esok hari dan juga semuanya kami serahkan dalam tangan. Terima kasih, Tuhan. Terpuji nama-Mu, di dalam nama Tuhan Yesus kami semua berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Jadi asa songon na terhibur hita de. Songon na dung ganti ni album. Di hamu parmusik nami, baen hamu jo sian Buku Ende 353. 353. Disugo hasonangan ni inganan na dumenggan i. Disugo hasonangan ni inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tusi ma naeng muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Hutubu ndang dope adong mardingot ahu di tano. Hutubu ndang dope adong mardingot ahu di tano. Sai dos dosaku na nai laho mandapothon surgo i. Sai dos dosaku na nai laho mandapothon surgo i. Jadi songon i ma ate, tangiang pamuhai nunga dibaen hulahula i. Jadi hata ma sian hami tulang. Jadi di hamuna ate, di amangborungku Siahaan nang di angka pahompu nami. Tibu do ho hutanda amangboru. Jala huboto do roham. Na burju do ho martulang. Ingot do hami disi. Alai di parsahiton ni on, boru nami on, boru nami on ndang huboto hami. So tung manarita tondim, so tung manarita badanmu tu hami tulangmu. Memang na so huboto hami do parsahiton ni on na boru nami on. Alai pos ma roham amangboru. Marhite tangiang nami hulahulam, marhite tangiang nami tulangmu, sai urupan ni Tuhanta do ho. Margogo ho baenonna manaon sude na masa i. Jadi i do nang hata ni Tuhanta, so tung mabiar mangadopi saluhut angka na masa i. Ai parbinoto do Tuhanta disi. Jala marhite i do, marhite pangunjunan i do ro pasupasu tu angka na tinompa-Na i. Yakin ma ho, di pudian ni on na boru nami on, boru nami on, ingkon dapotmu ma na uli na denggan marhite tangiang nami. Jala margogo ma ho mangurus ni on bere nami, pahompu nami on. Adong dipalamehon Tuhanta dua, sada pahompu nami baoa, sada pahompu nami boru. Jala nunga marpahompu ho ma boru sian pahompu nami boru. Tangiang nami pe tong tu Amanta na martua Debata. Pahompu nami baoa i, molo dung naung jumpang tingkina, sai dipatudu Tuhanta tong tasirongkap ni tondina. Ima tutu. Asa adong do hamu na gabe ina di tonga-tonga ni keluarga, keluargamu tu joloan on. I do tangiang nami, alai di parborhat ni on, namboru nami on, tongtong ma boanon nami di tangiang. Sai dijalo Tuhanta ma tutu parsidohoton di harajaonna na di banua ginjang i. Anggo parngoluon on do amangboru, tudos tu suan-suanan do on di Debata. Molo hita marsuan-suanan, seumpamana tasuan sada kalapa manang na pisang, manang na suan-suanan aha, lomonta do mambuat i matua dohot poso. Molo songon kalapa, kalapa dibuat jolma na sinuanna i, adong do i na matua, adong do i kalapa muda. Sude na mararti do i dibaen, dibuat. Songon i do nang hita di Amanta na martua Debata. Suan-suananna do hita. Lomona do mangalap hita, holan on rade hita. Tapasahat ma dirinta tu Amanta na martua Debata. Jadi on namboru, nunga sonang be on. Ndang aeon ni on pe na hansit. Jadi di amangborungku ate, molo tung pe so ganjang hatangku sadari on, mungkin marsogot ro dope hami. Pasahathon, sipasahaton nami angka ulos holong, ulos sarimatua tu amangborungku ate. Jadi songon i ma jo hata sian ahu di apala tingki on, songon tulangmuna. Molo pe sada jo di tingki on sian tulang na mangkatahon hata pangidoan i, ala adong dope acaranta sogot. Disi do hupasikop hami annon angka tangiang nami ate amangboru ate. Holan on las roha nami mamereng hamu marga Siahaan, di hamu na mardongan tubu. Sian na bodari hita pajumpa hamu ma hulahula nami na bodari. Tung hubereng hami sada hamuna. Sahat ro di tingki on tung sada. Laos i do nang tangiang nami antong tu hamuna raja i Raja Siahaan. Asa tampulan na margantung ma sarurak ni iringan. Horas ma hamu Raja Siahaan na marhahamaranggi, tongtong ma masiriringan. Songon i ma hata sian hami parjolo, pasahat hami ma muse tu tulang rorobot. Mauliate ma sian tulang rorobot, panutup ma na rohangku. Jadi sebelum ditutup, pasahat hami ma sian songon pangkataion nangkaningan, songon na mangampu na uli mangampu na denggan. Pasahat hami partingkian tu hamuna. Gabe ma jala horas, mauliate ma. Loloan na pinarsangapan, loloan sarimatua. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami saluhutna. Marlambok pusu hami raja nami, ro di parsaoranta di bagasan ombas on. Tarlumobi ma di panuturon ni angka raja i, angka na uli angka na denggan. I ma di taringot di na pasaehon ariari ni borumuna on, ina nami naung jumolo mangguling ari on tu ari marsogot. Di sude tutu i, sahat ma angka panuturon angka na denggan i, tarlumobi di angka tangiangmuna i. Tu ari marsogot tu jam 10 di partangkot-tangkot ni mansai ni ari. Asa tongtong nian gok hamu di bagasan tangiang. Asa renta jala ria hami saluhutna pomparan ni ompu nami di na manomu-nomu di haroro ni raja i. Di partingkian na uli na denggan on tutu, tung hata mauliate pe raja nami na boi dipasahat hami. Di angka na uli angka na denggan na dipasahatmu, adong hata ni situatua na mandok, asa harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Di angka hata na uli angka na denggan, panuturion angka na uli na denggan i di hata tangiang i tutu, hot ma tutu angkol nami, hot ma tonga ni jabu. Tung songon i pe pangampuon na uli na denggan na boi dipasahat hami di hamu hulahula nami, songon i tulang nami, sidok boti ma hami raja ni hulahula. Mauliate ma. Mauliate ma. Jadi ala naung simpul saluhutna, asa tatutup di bagasan tangiang, jumolo hita marende sian nomor 541. Na mulak Jesus i di hasangapon i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Ama na ro di tongatonganami, apala di tingki on ale Tuhan Jahowa Debata Amanami. Tangkas do diida jala dibereng Ho do parpunguannami on ale Tuhan. Na dijou sada ina na hinaholongan ni rohanami sian tongatonganami, tarlumobi ma sian tonga ni keluarga Siahaan. Alani i ale Tuhan, dokdok do rohanami, ndang boi tartaon hami sitaononnami on ale Tuhan, olo di hajolmaonnami. Antong na maporus ma hami nuaeng tu adopanmu na sumurung i. Jala tangkas ale Tuhan diboto hami Ho do pangapul na sumurung di saluhut hajolmaon. Ro ma hami tu adopanmu ale Tuhan. Apuli hami saluhutna, tarlumobi ma ale Tuhan keluarga na tininggalhon ni inanami on. Ho ma tongtong na mangalehon di nasida hatinggaron ni roha. Lehon bulus ni roha di nasida ale Tuhan. Asa tung boi bulus roha ni nasida laho paborhathon inanami on laho mandapothon harajaonmu. Pos do rohanami di Ho ale Tuhan, nang di tingki on pe, naung godang dirangrangi hami, ditaringoti hami. I ma ale Tuhan, di partingkian marsogot na naeng paborhathon ina na hinaholongan ni rohanami on di inganan parsatongkinami. Molo tung na hurang lobi ale Tuhan, marbamuati roham di hami. Tuhan Jahowa Debatanami, Ho ma na pasauthon i jala Ho ma na patalushon i saluhutna. Lehon ma antong i di hami mangkorhon haulion hadengganon, gabe tau pujipujian ma di goarmu ale Tuhan. Jahowa Debatanami, di bodari on pe naung singkop di angka pangkataionnami, udutannami dope marsogot tu angka tingki laho ulaon na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu na so maralo patikmi. Dongani tuturi, lehon di hami habisuhon hapistaran na sian Ho ale Tuhan, asa boi mardalan dohot denggan. Jahowa Debata Amanami, nang di tingki on pe na gok dosa do hami Tuhan di ngolunami, hami sama hami tarlumobi dohot Ho. Jumolo sesa dosanami ale Tuhan, asa tung badia hami di adopanmu. Na hurang malo hami mangido sipangidoannami, pasingkop ma marhite tangiang na nisaorhonmu tu hami, rap hita mangido di hata ni tangiangta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma tongtong na mandongani hita sadari on na hot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Parmusik nami, lanjut, sasonhon tu silang ni. Jadi nang songon i ma di pangurus DPWSD Somba Debata. Hupasahat hami tu partingkian on. I do, oke. Baen hamu ma. Musik na ma, musik na ma.